Seigneur, ce chemin de croix, nous voulons le refaire avec toi, ainsi qu'avec tous les hommes qui ont renouvelé ta passion et qui la renouvellent encore dans la souffrance et dans la mort. Depuis le jour où tu l'as portée, cette croix, tout au long des rues de Jérusalem, depuis le moment où c'est elle qui t'a porté, crucifiée pour nous, crucifiée par nous, le signe de la croix est devenu le signe de notre foi. Nous savons qu'en nous couvrant de ce signe, nous revivons ta passion. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout ce monde, Seigneur, qui s'agite autour de toi et t'accuse et te frappe et acclame Barabbas. C'est l'image de l'humanité, c'est notre propre image. Pardon, Seigneur, de laisser condamner des innocents pour vivre plus tranquille. Pardon de nous réfugier dans le silence en face des injustices, plutôt que de lutter pour faire respecter partout les droits de l'homme. Pardon, Seigneur, pour toutes nos lâchetés, grandes et petites. Pardon pour les condamnations sommaires et injustes. Pardon pour toutes nos peurs, la peur du qu'en dira-t-on, la peur du partage, la peur de souffrir. Chaque fois que l'un de nous se détourne de ses frères humiliés, bafoués ou rejetés, chaque fois, ta passion recommence. Nous avons tous, Seigneur, des fardeaux à porter. Cette maladie qui nous frappe, lèpre, pourquoi? Pourquoi, Seigneur? Cet enfant handicapé, ce débile mental profond, pourquoi? Pourquoi, Seigneur? Et toutes les injustices qui nous brisent et nous révoltent, le chômage et la misère, la guerre et la violence, la dictature et l'exil, les privations et la faim, nous sommes écrasés sous leur poids. Pourquoi? Pourquoi, Seigneur? Aide-nous, Seigneur, à porter nos croix comme tu as porté ta croix. Et nos croix deviendront des actes d'amour. Elles nous feront participer à ta rédemption. Alors, tout s'éclaire, Seigneur, au milieu de l'obscurité. Tout prend un sens au milieu de l'absurdité. Que ta croix, Seigneur, soit notre lumière et notre prière. À nous aussi, Seigneur, il nous arrive de tomber. Tu connais toutes nos défaillances sur le chemin difficile de la pureté et de la générosité, de la sainteté et de l'amour. Délivre-nous, Seigneur, de la crasse du cœur, de l'envie, de l'ambition et de l'hypocrisie. Délivre-nous des rancunes et des arrière-pensées, de tout esprit de calcul et de concurrence déloyale. Délivre-nous, Seigneur, de l'orgueil et de la vanité, des faux fuyants et de l'indifférence. Délivre-nous de nos étroitesses et de nos mesquineries, de nos convoitises et de nos complaisances. Tu connais, Seigneur, notre fragilité. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation et délivre-nous du mal. Et celle-ci qui est demandait les badauds. Quelqu'un répondit, c'est la mère du condamné. On la regardait avec curiosité, tristesse aussi, car si on l'avait condamné, lui, il devait bien y avoir des raisons. Mais elle, qu'avait-elle donc fait? D'autre que de veiller sur son fils comme une mère, sans bruit, sans éclat, rebutée parfois,
parce qu'il fallait bien qu'il accomplisse sa mission. Elle se souvenait de ce jour où, pour la première fois, elle avait répondu « oui » à l'ange. Et elle n'avait rien fait depuis lors que de redire ce « oui » de plus en plus difficile, mais de plus en plus nécessaire. Ô Notre-Dame du silence et de la transparence, le chemin de croix du Christ est aussi le tien et le mien. Notre-Dame de l'acceptation et de la fidélité, Notre-Dame du fiat et du magnificat, apprends-nous à dire oui à toutes les souffrances. Mon Dieu, que ta volonté soit faite. Seigneur, toi qui fus aidé par Simon de Cyrène, donne-moi l'amour par excellence, l'amour de ta croix. Pas l'amour d'une croix bien héroïque qui nourrirait mon amour-propre, non. Donne-moi l'amour de la croix vulgaire que je porte hélas avec répulsion. La croix qui s'abat sur nous chaque jour sans que nous l'ayons choisie, dans les contretemps, dans les incompréhensions, dans les sécheresses de l'esprit et du cœur. Apprends-moi, Seigneur, à porter les fardeaux de mes frères, toujours prêt à répondre à leurs appels, toujours prêt à devancer leurs demandes. Et puissions-nous rester petits, attentifs, disponibles et bons pour ton service, Seigneur. Véronique, nous ne savons rien de toi, mais nous savons tout l'essentiel. Tu es cette femme qui ne se contenta pas de regarder passer le Christ. Tu es cette femme qui prit un linge et le posa sur son visage par tendresse, par amour. Seigneur, il y a toujours des visages qui ruissellent de sueur et de sang. Il y a toujours des torturés, il y a toujours des pauvres, par l'injustice et par le mépris. Il y a toujours des visages défigurés par la souffrance dans les salles des hôpitaux, dans les mouroirs de Calcutta. Il y a toujours des gens qui se sentent seuls ou abandonnés, comme toi, Seigneur, en ta passion. Aide-nous donc, comme Véronique, à apaiser leur douleur. Toi, Dieu, toi le Sauveur des hommes, te voici pour la deuxième fois écrasé sous le poids de la croix. Et comme si nous étions dans la foule, nous avons envie de crier « Courage, Seigneur, car c'est toi qui nous sauves !» Mais nous ne sommes pas des spectateurs dans la foule. Nous sommes avec toi sous la croix. Ta chute est le résultat de nos chutes. Et tu sais que souvent nous tombons sur le chemin de la vie. Et même, nous entraînons nos frères dans notre chute. Pardonne-nous, Seigneur, nos faiblesses de chaque jour. Apprends-nous à persévérer dans la foi, l'espérance et la charité, dans la prière et dans l'humilité, pour aller jusqu'au bout du chemin.
nous l'as dit, Seigneur, ce n'est pas sur tes souffrances qu'il faut pleurer, c'est sur nos péchés, sur nos ignorances et nos inattentions. Car tu nous visites, Seigneur, jour après jour, et nous te laissons passer sans te reconnaître, sans essayer de faire ce que tu as enseigné. Malheur à nous. Aide-nous, Seigneur, à te reconnaître dans chacune de tes visites, dans cet émigré que la société rejette, dans ce chômeur qui ne trouve pas de travail, dans cette vieille femme écrasée par la solitude, dans ce foyer qui se brise, dans cet homme étendu sur la chaussée. Aide-nous, Seigneur, à te trouver dans les pages de ton évangile et dans nos Eucharisties. En allant, Seigneur, de chute en chute, tu es allé d'abaissement en abaissement, jusqu'à te remettre entièrement dans les mains de ton Père. Donne-nous, Seigneur, le don de cet abandon. Nous te prions, Seigneur, pour les hommes écrasés, méprisés, humiliés, pour ceux qui perdent en route le goût de vivre, pour ceux qui te cherchent sans te trouver, pour ceux qui lèvent les mains vers toi, pour ceux qui n'entendent pas la réponse à leurs appels. S'ils se révoltent, Seigneur, transforme leurs cris en chants d'espérance. Et s'ils se taisent, que leur silence soit prière. Regarde, Seigneur, ceux qui tombent, ceux qui n'ont pas la force de se relever, ceux qui restent à terre et qu'on écrase encore davantage. Enveloppe-nous tous, Seigneur, de ta tendresse. Seigneur, te voici dépouillé de tes vêtements, dépouillé de tes amis, dépouillé de ton pays, dépouillé de ton prestige, dépouillé de ta dignité, livré à tous les regards, vaincu par tous les pouvoirs, mais témoin de l'amour absolu et de la gloire de Dieu. Dépouille-nous, Seigneur, de tous nos oripeaux, de toutes nos raideurs, de toutes nos réserves, de tous les faux semblants et de toutes les mondanités qui nous séparent des autres et nous séparent de toi. Aide-nous, Seigneur, à nous dépouiller du vieil homme pour nous renouveler dans l'esprit et revêtir l'homme nouveau. Seigneur, nous te prions pour tous ceux qu'on torture et qu'on fait souffrir, par les menaces ou par le chantage, par la cruauté ou par la brutalité. Fais-leur sentir la douceur de ta présence. Seigneur, nous te prions pour les petits-enfants qu'on torture en présence de leur mère, pour les femmes qu'on viole au corps de garde, pour les hommes sur lesquels on s'acharne jour après jour sans qu'ils puissent dormir ni jamais se reprendre et qu'on réduit à l'état de loques humaines. Fais-leur sentir la douceur de ta présence. Seigneur, nous te prions pour tous les tortionnaires, qu'ils agissent par calcul ou par lâcheté. Fais-leur sentir la brûlure de ton amour. Seigneur, protège, délivre et guéris.
la dernière heure, les dernières paroles. Seigneur, je t'écoute et je te prie. Au bon larron, tu promets qu'il sera le jour même avec toi en paradis. Seigneur, souviens-toi de moi dans ton royaume. Pour tes bourreaux, tu sollicites du Père le pardon. Seigneur, apprends-moi à pardonner. Et voici que tu lances dans la nuit le grand cri. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Toi qui as connu l'épouvantable angoisse de la solitude, Seigneur, prends pitié de nous quand vient la tentation de désespérer. Nous avons soif de vérité et de justice. Nous aussi, nous voulons aller jusqu'au bout pour que soit faite la volonté du Père. Avec toi, dans le dépouillement et l'abandon, nous nous remettons entièrement dans tes mains. Seigneur, Seigneur, la vie pour nous, et tu es mort d'aimer. Tout est accompli. C'est l'amour qui gagne. Ô Mère de l'Église, fais qu'enracinée dans la passion du Christ, l'Église s'applique toujours à accomplir sa mission de salut, de paix et d'unité. Nous te prions pour que la foi s'approfondisse et s'affermisse dans le peuple chrétien, pour que la communion l'emporte sur tous les germes de Dieu et pour que reprennent confiance tous ceux qui se découragent. Quand tu reçus le Christ dans tes bras, tout semblait fini et tout espoir perdu. Pourtant, la mort devait rejaillir en vie et les ténèbres en lumière. Réconcilie les pécheurs, guéris les hommes qui sont dans la peine, relève ceux qui sombrent dans le désespoir. De toutes nos forces, nous te demandons, par le Christ notre Seigneur, de réveiller en nous l'espérance et la foi. Le Christ est au tombeau. La vie s'arrête devant la pierre qui le ferme. Silence des hommes et silence de Dieu. Nuit de l'esprit et nuit de la foi. Seigneur, nous te prions pour ceux qui vivent sans espérance et frappent à la porte du tombeau en attendant une réponse qu'ils n'entendent pas. Apaise aussi nos désarrois et nos incertitudes. Réponds à nos appels et comble nos attentes. Ô Seigneur, écoute et prie. Quand la paix craque de tous côtés, quand la haine triomphe autour de nous, quand la faim tenaille encore des millions d'hommes, quand la violence engendre la violence et quand la mort l'emporte sur la vie, déchire notre nuit et remplis le silence par ta parole. Ô Seigneur, écoute et prends pitié. Nous t'adorons, Alléluia, toi le Très-Haut. Tu t'es abaissé et tu nous as élevés. Tu t'es humilié et tu nous as honorés. Tu t'es fait pauvre et tu nous as enrichis. Tu as été souffleté comme un esclave et tu nous as affranchis. Tu as été dépouillé de tes vêtements et tu nous as revêtus. Tu as été couronné d'épines et tu nous as fait roi. Tu es mort et tu nous as fait vivre. Tu as été mis au tombeau et tu nous as réveillés. Tu es ressuscité dans la gloire et tu nous as donné la joie. Tu t'es élevé au ciel et tu nous y as emportés. Tu nous as envoyé l'Esprit et tu nous as sanctifiés. Sois béni, toi qui viens, tout rayonnant de bonté. Amen. Alléluia.